bantu mikrofon. Ibu, saya dengar kesaksian kapan lalu Ibu pernah datang yang saya doakan. Dan waktu itu mata Ibu berair ya. Mungkin Ibu boleh cerita namanya Ibu siapa, sebelumnya bagaimana, dan setelahnya bagaimana. Silakan Bu. Shalom. Shalom. Saya Ibu Sarah Rohi. Ya. Mata saya itu waktu periksa dokter katanya katarak. Ya. Waktu gambarnya ditunjukkan saya memang kataraknya tebal. Ya. Tapi saya tidak mau dioperasi. Saya cuma pilih kacamata. Ya. Tapi di situ saya percaya bahwa bilang Tuhan saya nggak mau operasi. Saya mau tangan Tuhan sendiri Amen. yang melakukan hal ini. Amen. Ternyata waktu saya pulang di rumah itu malam dari sini itu besok paginya sudah tidak berair. Tidak berair, bahkan bisa melihat dengan lebih baik ya Bu ya. Iya lebih baik. Ya saya percaya hari lepas hari nanti akan sembuh. Terus menjadi lebih baik, tapi Iya. ada satu progres. Siapa yang menyembuhkan Ibu? Kita boleh kasih tepuk tangan buat Tuhan Yesus. Terima kasih Bu, Tuhan memberkati. Saya biasanya pujian itu tidak bisa selesai pujian. Ini tadi mesti dipotong dengan batuk. Ternyata ini tadi lancar. Wow, double mujizat. Biasanya tidak bisa pujian, tapi hari ini lanjut dan badan sehat ya Bu ya. Puji Tuhan, Tuhan Yesus memberkati, sehat selalu ya Bu ya. Ya Tuhan berkati Bu, haleluya.